Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы с вами будем учиться сочетать слова, которыми мы, якуты, пользуемся каждый день. Это в первую очередь обиходные слова, обороты речи и вопросы. А теперь давайте поприветствуем друг друга. Вика, здравствуйте! Вика, дорообо! Володя, здравствуйте! Володя, дорообо! Надежда Петровна, дорообо. Надежда Петровна, дорообо. Во множественном числе у нас приветствие будет звучать таким образом. Здравствуйте, друзья! Дорооболоруҥ, доҕоттор! Теперь, друзья мои, мы рассмотрим слова, которые мы используем при знакомстве. Разрешите познакомиться? Билсиһэрбин көҥүллээ. Меня зовут Надежда Петровна. Мин аатым Надежда Петровна. Познакомьтесь, это мои друзья. Билсиһэн кэбис, бу мин доҕотторум. Билсиһэрбин көҥүллээ. Билсиһэрбин көҥүллээ. Мин аатым Вова. Мин аатым Виктория. Билсэн кэбис, бу мин доҕорум. Билсэн кэбис, бу мин доҕорум. Слова благодарности, какие мы используем, когда хотим поблагодарить кого-либо. Пожалуйста, баһаалыста, спасибо, баһыыба. Но по-другому еще у нас есть другое слово, синоним, который звучит таким образом. Спасибо, махтал. Слова извинения. Извините, бырастыы гын. Простите, бырастыы гын. Прошу прощения, бырастыы гын. А теперь, ребята, давайте потренируемся. Вика, спасибо. Вика, баһыыба. Баһыыба. Володя, спасибо. Володя, махтал. Махтал. Вика, извините. Вика, бырастыы гын. Бырастыы гын. Володя, извините. Володя, бырастыы гын. Бырастыы гын. Давайте научимся приветствовать друг друга. Доброе утро. Үтүө сарсыарданан. Добрый день. Үтүө күнүнэн. Добрый вечер. Үтүө киэһэнэн. До встречи. Көрсүөххэ диэри. Үтүө сарсыарданан. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. А теперь, друзья мои, хотелось бы поговорить о словах прощания, которые мы используем. Когда мы желаем счастливого пути, звучит таким образом. Счастливого пути, дьоллоохтук айаннаа. Всего наилучшего, бары үтүөнү баҕарабын. Когда увидимся снова? Аны хаһан көрсөбүт? Может быть, скоро. Баҕар сотору. До новых встреч! Көрсүөххэ диэри. Дьоллоохтук айаннаа. Бары үтүөнү баҕарабын. Аны хаһан көрсөбүт? Баҕар сотору. Көрсүөххэ диэри. Помимо слов приветствия, благодарности, прощания, у нас есть обиходные вопросы, которыми мы пользуемся каждый день. Например, как ваше здоровье? Эн доруобуйаҥ хайдаҕый. Эн доруобуйаҥ хайдаҕый. Эн доруобуйаҥ хайдаҕый. Что это такое? Бу тугуй. Бу тугуй. Бу тугуй. Что нового? Туох сонун баарый. Туох сонун баарый. Туох сонун баарый. Как вас зовут? Аатыҥ кимий. Аатыҥ кимий? Аатыҥ кимий? Сколько вам лет? Сааһыҥ хаһый? Сааһыҥ хаһый? Сааһыҥ хаһый? Вы сами откуда? Хайа диэкигиний? Хайа диэкигиний? Хайа диэкигиний? Когда вы приехали? Эһиги хаһан кэллигит? Эһиги хаһан кэллигит? Эһиги хаһан кэллигит? Куда собираетесь ехать? Ханна бараҕыт? Ханна бараҕыт? Ханна бараҕыт? Где работаете? Ханна үлэлиигин? Ханна үлэлиигин? Ханна үлэлиигин? Где вы живете? Эн ханна олороҕун? Эн ханна олороҕун? Эн ханна олороҕун? Как это называется по-якутски? Бу сахалыы туох дэнэрий? Бу сахалыы туох дэнэрий? Бу сахалыы туох дэнэрий? У вас есть русско-якутский словарь? Эйиэхэ нууччалыы-сахалыы тылдьыт баар дуо? Эйиэхэ нууччалыы-сахалыы тылдьыт баар дуо? Эйиэхэ нууччалыы-сахалыы тылдьыт баар дуо? Какая сегодня погода? Бүгүн күн хайдаҕый? Бүгүн күн хайдаҕый? Бүгүн күн хайдаҕый? Который час? Хас чааһый? Хас чааһый? Хас чааһый? Во сколько мне прийти? Мин хаска кэлэбин? Мин хаска кэлэбин? Мин хаска кэлэбин? Сколько стоит это? Ити төһө сыаналааҕый? Ити төһө сыаналаах? Ити төһөнүй? Ити төһөнүй? Кто они? Кинилэр кимнээхтэрий? Кинилэр кимнээхтэрий? Кинилэр кимнээхтэрий? Это где? Ол ханна? Ол ханна? Ол ханна? Как доехать до? Бу манна хайдах барылларый? Бу манна хайдах баралларый? Бу манна хайдах баралларый? Куда можно сходить вечером? Киэһэ ханна барыахха сөбүй? Киэһэ ханна барыахха сөбүй? Киэһэ ханна барыахха сөбүй? Что вы будете делать вечером? Киэһэ эн тугу гынаҕын? Киэһэ эн тугу гынаҕын? Киэһэ эн тугу гынаҕын? Можно ли мне пойти с вами? Эһигини кытта барсыахха сөп дуо? Эһигини кытта барсыахха сөп дуо? Эһигини кытта барсыахха сөп дуо? Когда вы уезжаете? Эн хаһан бараҕын? Эн хаһан бараҕын? Эн хаһан бараҕын? С кем вы поедете? Эн кимниин бараҕын? Эн кимниин бараҕын? Эн кимниин бараҕын? Когда вы еще приедете к нам? Эн биһиэхэ өссө хаһан кэлиэххиний? Эн биһиэхэ өссө хаһан кэлиэххиний? Эн биһиэхэ өссө хаһан кэлиэххиний? Hello. As you know, my name is Vladimir. Now I'll teach you how to say Yakutian language. Hello, it's Дорообо. What's up? Туох сонун? Welcome. Нөрүөн нөргүй. Good luck. Үчүгэй баҕайытык. See you later. Көрсүөххэ диэри.